Phasal phungo TR030479 marini bijra buphang rwkanai khungsa malkhung kwlaikha lahar patimungo. Patimungo sago dukhu mankha khoroksa borok, bini mung Sujon Debnath. Patimungni yagulo Santir Bazar bwkhaste sak hamnogo twlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. Patimung Santir Bazar bwkhasteni Kolasora amchaio. Phasal phungo Santir Bazar petrol pump o thok danani hinwi thangmani bolong bedekni adongrok abo hai jorao no kwbangma marini buphang twijak khungsa Maruti malkhungno nukha borok. Aboni yagulo a Maruti malkhungno kasunani bagwi Marutino riphirik laikha bolong bedekni adongrok. Bolong bedekni adongrok bai riphirikjakmani bagwi malkhungni buphang khiklaiwi kharwi thangnani chaitokmani borok. Phiyaba Kolasora amchaio sogwimani yagulo lamani pherwi thangwi philjagwi thangkha a Maruti malkhung. Abo hai kheno buphang bai singkrepjagwi sago dukhu mankha khoroksa bijra buphang baniya khlainai, bini mung Sujon Debnath. Patimungni yagulo Santir Bazar bwkhaste sak hamnogo twlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. শান্তির বাজার বিওসির কাছে আইছি তেল ঢুকাইবার লাগি গাড়িতে। সকালবেলা? সকালবেলা। মানে এখানে আইছি তেল টেল ঢুকাম, আমরা ডিউটি করছি সকালবেলা। এর আগে, এরপর হঠাৎ আমরা সব চোখের সামনে ক্রস হইয়া গাড়িটা যাইতাছে। দেখার পরে আমরা গাড়িটা পিছে ধাওয়া করছি পরে, এই রাস্তা দিয়ে গেছে, অনেক দূরে গেছে, গেছে না, ভিতরে একটা ওই রাস্তাত মাল ফালাইতে ফালাইতে গেছে। পিছনে যে লোকটা ছিল, হেও ইনজুর্ড হইছে, মানে মাল ফালাইতে ফালাইতে গেছে যাতে আমরা অ্যাডভান্স না হইতে পারি। আমরা হইতে পারছি না, না ওখানে পিছনে, ওই পিছনে জায়গার নাম তো চিনি না, এরকম চিপা রাস্তা দিয়ে একটা রাস্তা দিয়ে হে ক্রস করে আই পড়ছে, তো আমরা গাড়ি ঢুকছে না, আমরা আবার ব্যাক করে আই পড়ছি দিয়ে। আইসি পরে পাবলিক আমরা গাইড করছে যে এদিকে গেছে করে। তো পাবলিকের কথা অনুসারে আমরা দূরে ওই অতটুকু গেছি গা গাড়ি নিয়ে, আমরা তো হাই স্পিডে যাইতেছি, এমনি দেখি গাড়ি পাবলিক করছে যে গাড়ি ফিরে গেছে। এখানে করার পরে পাবলিকে ডাকাডাকি করতেছে যে একজন লোক মালের নিচে পড়ে রয়েছে। এখন তো আমরা কাঠের নিচ থেকে হেরা বাইর করছি, ফায়ার সার্ভিসে কল করছি, ফায়ার সার্ভিস নিয়ে গেছে। আর এই পর্যন্ত। Patimungni yagulo manjakmani bijra buphang tei Maruti malkhungno forest office o twlangwi thangkha bolong bedekni adongrok. Santir Bazarni simi Bikramni kokthum, Chini Khorang. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno Dhanteras tei Diwalini kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwalini bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tei diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang marini diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tei daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logi o rangchakni puisa logi o kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang kan manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsacha wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai.